Bann kamarad 15 kanton, bann kamarad nimero 15, bann kamarad nimero 16, mo salie zot pou zot prezans zordi an si gran nonb. Mo salie sa bann madam ki, malgre freser, zot prezan zordi dan lasal. Mo dir aplodi tou sa bann madam ki finn mark zot prezans zordi. Mersi pou zot prezans. Fazlek finn koz lor soufrans, Joanna finn koz lor linportans bann madam. Zordi mo pe get lagazet, zot pe koz lor valer enn kadi. Enn kadi, 3 mwa de sela, an mwayenn, li ti kout 5000 roupi. Apre 3 mwa, mintnan li pe kout 8000 roupi. E sa, se bann mama, se bann madam ki roul lakwizinn, enn vre lakwizinn pou nouri zot lafami, ki konn sa soufrans la, bann kamarad. E se samem ki zordi, zot prezans zordi, se enn randevou avek listwar. Enn kamarad taler la pe dir mwa ki sa zour la, zordi, setadir enn semenn apre bann jalsa, bann fancy fair ki MSM inn fer atraver Lil Moris. Pa kongre sa, bann kamarad, apel sa jalsa, apel sa fancy fair, apel sa kiltir manze bwar, kamarad. Zordi ou finn reyni, zordi ou finn reyni kouma bann vre patriot, parski nou ena enn randevou avek listwar pou amenn enn vre sanzman dan sa pei la, bann kamarad. Enn vre sanzman dan loner, dan lonette, avek konpetans, enn lekip ki pe reyni bann zenn, bann mwin zenn, avek bann dimoun dexperyans ki kontan zot pei, kamarad. Lakoz samem zot sipor, malgre represion, malgre inn fer tou kalite mwayin pou anpes nou gagn lasal, malgre ki inn fer tou kalite mwayin pou donn nou enn ti retar dan lorganizasion nou bann fonksion, zordi zot la. Mo salie sa lekip ki finn organiz sa la, parski li pa ti fasil. Nou kone, kamarad Fawzi la, Zoro la, tou lekip ki la. Zoro, li Zoro avek Cesar Garcia toulede. Li la. Me nou remersie zot, parski zordi sa lafoul ki la la, li fer nou so oker. Mersi ankor enn fwa. Nou pe koz lasoufrans. Lasoufrans, li osi lasoufrans bann zenes. Ou gagn bann zenes pe zwe foutbol lor terin, lor terin sintetik par deryer, zot pe zwe petank laba. Nou ena malerezman zis trwa konseye dan konsey minisipal Vacoas Phoenix, kamarad Richard Driver, Rita Bachoo e Ajay Nancoo. Tan bien ke mal, pe sey trase, me taler kan zot sorti, al fer enn letour, al get bann infrastriktir. La mem si ou vinn gete, ena beton pe kase partou. Se sa kalite kiltir la ki nou, nou anvi retire dan lavil de Vacoas Phoenix e dan tou le kat vil, e lakoz samem sa lafoul ki la isi la, nou pe reklam o pli vit eleksion minisipal, bann kamarad. Eleksion minisipal ki bizin done. Lerla ou pou kone sa bann kongre jalsa manze bwar la, sarye dimoun kat kwin Lil Moris pou vinn montre lafoul, e MBC avek enn rol makiavelik, avek so bann informasion ki li pase dan Samachar avek 7h30, pe manipil lopinion piblik, pa sa ki pou fer lepep gide. Lepep, kouma enn sel patriot, zordi retrouv li ansam avek bann parti de lopozision parlmanter. Le Parti Travayis, le MMM, le Rassemblement Mauricien, le PMSD dan parlman, nou pe deza fer enn travay an sinbioz. Nou pe reprezant ou lavwa dan parlman. Ou finn trouve kamarad Xavier-Luc Duval, avek koudmin nou bann kamarad MMM, Travayis, Rassemblement Mauricien, bann PNQs ki nou pe poze, gouvernman gagn dimal, kamarad. Gouvernman gagn dimal, parski kan ou gagn bann patriot sinser, bann solda ki vini pou lager pou sa pei la, sa MSM la, li pou gagn dimal. Parey kouma kamarad Xavier-Luc Duval pa finn ezite pou kit so pos Deputy Prime Minister. Kite, parski li la pou defann lademokrasi morisienn, e zot tou zordi dan Lil Moris rekonet so kouraz ki li finn pran, kan li finn kit gouvernman MSM lor prosekision koripsion, bann kamarad. E zordi, samem demokrasi pe retresi. Pe retresi, pe menas zournalis, pe menas bann fami, ki ena boukou bann kamarad ki ena bann fonksioner dan zot fami, menas zot. Napa kongre lespwar. Pa bliye ki ou ena fami ki dan fonksion piblik, napa kongre. Represion, politik de la peur. Se sa kiltir MSM. Se sa ki sa gouvernman la pe propaze. E kouma kamarad Paul Bérenger dir, toultan dir, MSM so kiltir se money politics, kamarad. Money politics. Parski tou seki zot fer, li tourn otour larzan. E pli gran lexanp ou pe gagne, proze Metro Express, kamarad. Li pa ti ase, kan li finn vinn ziska Curepipe, la misie la, li anvi amenn metro ziska Côte d'Or. Côte d'Or enn lavil fantom. Enn terin foutbol, boukou bann sportif ki la, mo krwar zame rant dan sa terin foutbol la. Ziska ena lerb, lerb inn aret pouse, ou gagn sanpion ki pouse lor la. Samem misie Pravind Jugnauth pe rod fer metro al laba pou kout 12.5 miliar roupi, kamarad. 12.5 miliar roupi. 1 kilomet metro pou kout apepre 1.3 miliar roupi, kamarad. E ou, ou pe soufer. Ou pou gagne la, lasesres kan pou vini. Sanzman klimatik, Joanna finn koz lor la, li abitie pran sa dan parlman. Ou'nn get Lerop, inn gagn enn lasesres, plis ki 500 an zot pa finn gagne. E nou pou sibir li, zanvie, fevriye, kapav apartir desam mem, nou pou gagn gro, gro problem. Ou pou koumans regagn problem dilo koupe. E samem gouvernman ki ti dir ou, dilo 24/7 pou gagne. Dilo pou aret arete 9 er, 24/7 dilo pou gagne. Kot dilo 24/7 dan sa pei la, kamarad? Kote? Sa larzan la, ki pe pran 12 miliar roupi la, an Lenn, pa ti kapav pran sa larzan la pou fer nou, enn fwa pou tout, gagn nou dilo, enn ti Lil Moris, kouma nou 1.2 miliar, 1.2 milion dimoun, gagn nou dilo 24/7? Kot dilo 24/7, kamarad? Ah, me ou mem pe dir tou la, kamarad. Kot dilo 24/7? Mintnan, inn promet enn lot zafer, enn misie la, Misie Lonorab Steven Obeegadoo. Obeegadoo dir ou, 12 000 lakaz li pou ranze la, ziska lot eleksion, 12 000 lakaz, kamarad. Ankor enn fwa, enn lot rev pe vande ar ou. 1000 lakaz pa finn fouti ranze depi 2014. Zot inn pran proze ansien gouvernman, zot inn koumans inogire, pe fer tam-tam, jalsa ankor sa. Ou trouv 12 000 lakaz pou ranze ziska 2024. Ankor enn fwa, pe vann rev ar lapopilasion, e nou tou kone, tou mama, papa kone dan lakaz, nou pe rekolte kosmar toulezour. Sa zenes la pena travay. Li pe bizin al get politisien pou kapav trase gagn travay. Enn lot kiltir MSM sa. Vinn mars ar mwa, trap mo pardon, kol mo lafis, trap mo bandrol, mo riflam, mo mete, ou pou gagn travay. Samem pe fer la. Ena enn kanpagn koumanse, dir ou koumsa, ena enn konpagni ki apel National Environment Cleaning Authority ki met dibout, ena enn bidze plis ki 1 miliar roupi finn mete. Ena enn lot la, Mauri Facilities. Li pou dir ou la, li pou koumans rekrit dimoun gos adrwat pou tay gazon, pou met prop partou, vini papa, vinn mars ar nou pou gagn travay. Mo dir lazenes morisienn, mo dir bann zenes nimero 15, nimero 16, antan ki enn sel patriot, ou bizin refiz sa kalite tretman ki donn ou la. Parski kan ou gagn travay, ou gagn li par ou merit, kouma Joanna inn dir. Ou gagn li dapre ou lonetete avek ou dignite. Donk mwa, mo fer enn lapel ar lazenes morisienn e mo sir e sertin ki zot pe ekout sa lapel la. Parski nou zwenn zot toulezour, zot rakont zot soufrans. Ou napa kapav kontigne ki dimoun blackmail ou avek bann lavantaz politik pou kapav demin ou gagn bout. Se ou drwa sa. Drwa a enn lakaz, drwa a enn travay desan, drwa a seki ou gagn travay dapre ou merit, se ou drwa sa. Okenn faver politisien pa fer ou kan ou gagn sa. Donk lakoz samem, bann kamarad, isi, dan L'Entente de l'Espoir, ena bann madam, ena bann zenes, ena bann dimoun dexperyans, ki finn dibout kouma enn sel patriot, inn vinn devan ou, nou pou siyonn Moris dan kwin e rekwin pou pas enn mesaz, enn mesaz onet, enn mesaz realis, enn mesaz pou dir ou koumsa, anou tou marye pike, lame dan lame, avek enn sel destin, anou sanz sa pei la avek enn vre sanzman. Pou kapav sanz sa pei la avek enn vre sanzman, Nou tou bizin ini. Nou bizin solider dan nou konba. E sa solidarite ki mo trouve zordi ant bann zenes, ant bann mwin zenn, ant bann madam nimero 15 ek nimero 16, mo salie zot pou zot prezans, mo remersie zot boukou pou sa, e mo dir zot koumsa, si Dieu le veut, nou pou zwenn tre biento. Mo swet zot tou enn bon wikenn e nou ekout parol, mesaz nou bann leaders. Mersi boukou.